Viviendo en el bosque tuve la experiencia de sentir, de vibrar la caída de un árbol, de un enorme árbol que estaba al costado de la casa donde vivíamos. Está habiendo accidentes cada vez más frecuentes. Año a año se están cayendo exponencialmente más árboles. Hubo mucha poda y también seguramente por eso los árboles se debilitaron en toda esa unión que generaban y empezaron a caer. Fue muy fuerte la sensación de la caída, ¿no? De ese árbol viejo, de esa mole de madera, y salir y ver que había arrasado con un portón, con un cerco, ¿no? Como que se devoraba lo que había por su camino. La ciudadanía va creciendo, el crecimiento demográfico es notable, se ve cómo van creciendo hacia las periferias y desde este lugar armar circularmente un recambio forestal. Esa es la propuesta y la cruzada nuestra. En este momento está sonando el taller de Paloma, que es una de las integrantes que quiso venir a dar a conocer lo que estamos generando, ¿no? De querer mostrar la realidad de cómo se vive en este bosque, que más allá de la belleza que tiene, de la energía, la renovación que le da a cada uno, tiene varios síntomas que hay que atenderlos y hay que tener conciencia para hacer una reforestación del lugar, porque son plantas muy antiguas que se están cayendo. Vinimos a continuar un rezo de un sentimiento que nos está como abarcando a todos de alguna manera, y es pues qué está pasando con los árboles en el bosque, en la ciudad y en el mundo. En cada encuentro que uno hace, se juntan muchos corazones, queda una vibración a acomodar, a repensar, a trabajar, a agradecer. Y bueno, me voy con esa sensación de que sí, precisamos reforestar. El bosque Peralta Ramos, la historia data del año 1952. Los Peralta Ramos son los fundadores de Mar del Plata. Decidieron armar un aserradero, hicieron una plantación de eucaliptos, de pinos lamberciana, de aromos, todas especies que no son nativas de acá, con un fin de hacer un aserradero. Ellos dijeron que entre los 20 y 30 años en el estatuto figuraba como que las tenían que renovar esas especies porque le daban una durabilidad de 40 años por no ser nativas. Bueno, hoy ya tienen 70, entonces por eso están cayendo. Y ellos a los 2 años del aserradero decidieron lotear, dijeron vamos a hacer un barrio. Y bueno, se urbanizó un lugar que no era para urbanizarse. Y ahí hoy estamos viviendo las consecuencias. Desde chica venía al bosque
Mi familia nos traía, a mí, a mis primos, a andar a caballo, a pasear a las casas de té. Siempre fue un lugar encantador, tiene su encanto. Y bueno, y después de un tiempo, en el momento de formar mi familia, decidimos venirnos a vivir acá. ¿Hasta cuándo he de morir? ¿Hasta cuándo he de morir? Viendo la luna plateada. Luna blanca que se va, luna, luna colorada, que me brota en las entrañas. Luna, te daría mis ojos te los daría. Luna, te daría mis ojos, pero no te lo voy a dar, porque si te doy mis ojos me quedo sin verte, luna, y no podría ni llorar de tu hermosura. A Sofía Viola la conocí a través de Ezequiel Borra. Yo soy productor artístico, trabajo con varios músicos y generalmente siempre hice cosas en Mar del Plata, acá. Luna nueva crecerá, luna llena de menguar, muero y nazco en cada luna, y mi sangre se hace mar, y yo me pongo a cantarle a tu hermosura. Cada vez que vino a Mar del Plata empezamos a trabajar juntos y nada, me parece una artista brillante. Creería que es una de las voces de Latinoamérica, sin duda, en los próximos 15 años se va a convertir en alguien que va a dar que hablar en la música. Para mí, Canta y Planta es una iniciativa muy noble, con mucho amor, hecho para cambiar este panorama desolador de un mundo que se destruye sin ningún tipo de conciencia, sin responsabilidades, sin responsables. Así que creo que Planta y Canta es para todas las personas, para las futuras generaciones sobre todo, que van a ser quienes van a ver los árboles crecer y van a también ser guardianes de los mismos. Y la experiencia de plantar el árbol ayer fue muy emotiva. Sí, casi me salen lagrimones de que estén estas mujeres cantando con las cajas, mi mamá, mi hija, tocar la tierra, ese árbol. Es un ser que uno está ahí pues abriéndole ese hueco para que expanda sus raíces y crezca, y encima un palto, un aguacate. Y creo que esta manera es muy importante y muy hermoso que se replique en toda Latinoamérica, en todo el mundo, ¿no? Imagínense si de los 8.000 millones que somos, todos plantásemos un árbol, ¿qué mundo tendríamos? A Paloma la conocí en una entrevista antes de irnos a China. Fuimos a dar una nota a un canal y estaba ella ahí, varios amigos me decían: tenés que ver a Paloma, tenés que trabajar con Paloma, vos tenés que trabajar con Paloma, vos tenés que trabajar con Paloma. Y fui a esta nota y entre bambalinas: te presento Rorro, Paloma. Oh, Paloma, yo soy Rorro de Ritmo del Mundo. Habíamos hablado pero no nos conocíamos.
Paloma es una mujer muy sanadora desde su palabra, de su mirada, de su templanza, de tranquilidad. Es muy consecuente con lo que dice, con lo que hace. Es un lindo ser y me gusta estar haciendo cosas con ella. A medida que también voy componiendo, de repente esto, a veces tenemos limitaciones con que decimos, no, yo no sé cantar, no, yo no sé tocar ningún instrumento, no, yo no sé esto, yo no sé lo otro, pero estamos a un toque de poder incorporar una nueva disciplina, una nueva arte, ¿no? Un nuevo instrumento. Yo ahora estoy tocando bombo legüero y para mí es un viaje. La idea fue dar un taller de canto medicina, de música así para sanar, que lo da Paloma. Y el taller de Sofía Viola se trata de composición de canciones. Charo es como una anfitriona. Charo vivió mucho tiempo acá, ha vivenciado historias acá, ha cantado acá. Hemos hecho conciertos íntimos, entonces la idea era replicar esos conciertos que hicimos con Charo en su momento acá, hacerlo con sus amigas, con Paloma y con Sofía. Estar aquí para mí es muy importante porque significa a través de la voz, a través de la canción, sanar este sistema que conforman nuestros árboles, este sistema orgánico, cantar, plantar, sembrar conciencia. Creo que de eso se trata mi presencia en este hermoso proyecto. Es muy lindo el proyecto también porque bueno, hemos estado con las cantoras, con Paloma del Cerro y con Charo Bogarín, componiendo especialmente para esta causa, desde un lugar también muy amoroso y con mucho respeto, ¿no? Nos fuimos a la playa con la Charo y con Sofi y ahí tomando nota de lo que íbamos diciendo, después ordenar todo, ir al estudio, grabar, bocetar y ya al día siguiente hacerlo. Me gusta que a través de algo que tenga que ver relacionado al arte, a la música, se pueda concientizar, educar y mostrar, como en este caso una problemática quizás o una situación particular, para poder difundir. Porque lo que más cuesta de todo es difundir las acciones que se hacen. Estoy acá en el bosque viviendo desde comienzos de 1999. Vivo en el bosque desde hace 25 años. Cuando yo vivía era la única casa. Cuando iba a construir mi casa presenté los papeles con el diseño arquitectónico para quitar 2 o 3 árboles que había que quitar para poder ubicar la casa, ¿no? Tratando de dejar lo más posible. A medida que construían, todo el mundo sacaba sus árboles. Todo el mundo sacaba sus árboles. Tanto en el espacio público como en el espacio privado hay que pedir permiso para la extracción de los árboles que pertenecen a esos barrios. La municipalidad pide que en esas construcciones, en los lugares que son barrios reservas forestales, por cada árbol que se quiera extraer se pida un permiso a la municipalidad y por cada árbol que se quiera extraer se planten 2 árboles. La idea era que cada persona en forma responsable fuera generando nuevas plantas. No plantemos 2, como dice la ordenanza, plantemos muchos más. Yo tiré 3 y planté 25 de movida. Todas las especies con las que fue el bosque plantado son especies exóticas. Seguramente no iban a ser las adecuadas. Como bien sabemos, los pinos son muy frondosos y todo, pero un día caen. Hay especies que ya han llegado a su vida final. Nos enseñaron que son exóticas, nos enseñaron que hay un desequilibrio hídrico, nos enseñaron que son cilindros de pie, que se están cayendo, cada uno con sus características, pero se están cayendo arriba de casas donde habitan personas. Son árboles muy grandes que estuvieron plantados muy cerca uno de otro. No sé, no creo que originalmente haya sido pensado para la construcción de un barrio. El suelo de esta zona es un suelo arenoso en alguna parte y un suelo arenoso pedregoso, digamos, en otra zona.
A lo largo de los años, el hecho de que hayan venido cada vez más construcciones también hizo que las napas se empezaran a elevar, y eso hace que la planta no tenga estabilidad, que se pudran las raíces, que no tengan sostén, que el equilibrio entre la copa y la raíz sea totalmente desequilibrado. Eso también provocó. Nuestro suelo es muy húmedo, vivimos en una zona en donde hay temporales, entonces una lluvia fuerte afloja las raíces, se cae todo, caen sobre las casas, generan unas tragedias quizás. Entonces el bosque Peralta Ramos está en un momento de emergencia porque este bosque Peralta Ramos, hecho con especies no nativas, está generando un problema en el ecosistema. Entonces, la importancia de reforestar el bosque, ¿no? No creo que vayamos a pelar todo el bosque y que no quede nada, sino que todo lo contrario. Cada vez los climas están cambiando, los vientos cada vez son más intensos, las lluvias también son fuertes y se han caído varios árboles, ¿viste? Arriba de casas, ha dejado gente en la calle, han perdido todo. Estamos a 20 cuadras del mar. La influencia del viento sur es importante. Esa cuadra en la que yo vivo queda directamente dirigida con una corredera del sur. Hay gente que hay tormenta y se va. A lo largo del año tenemos varias situaciones climatológicas importantes. Una vez estábamos con los chicos en casa y uno de los árboles de al lado soltó la copa y la tiró en el garage de mi casa y le pasó a muy pocos centímetros a mi vehículo. Si no lo hubiera dado vuelta y lo hubiera metido al comedor de mi casa. La combinación de lluvia y viento es fatal, para el bosque es fatal. Fue en el año 2016 que, para dar un dato, en el bosque se cayeron 200 árboles y ahí fue un momento de susto, puedo decir. Ahí yo participaba de la sociedad de fomento y no sabíamos qué hacer porque no estábamos preparados para una emergencia como la que tuvimos. Nos tenemos que sentar a hablar en serio, de verdad, hacia dónde queremos ir a abordar ese riesgo y también ir por el recambio forestal. Llegar como un lenguaje común, es corrernos del fundamentalismo del árbol en sí como bueno, un ser vivo que uno lo respeta realmente, pero bueno, hay un momento donde la vida humana es realmente la prioridad. Yo no le tengo miedo a eso. Vivo así, me gusta y sí, ahora estoy cada vez más atento porque sucede cada vez más seguido. El bosque está enfermo, el bosque también se enferma. La herramienta en vez de irme es esto, es generar esto que estamos generando, ¿no? Con Planta y Canta. ¿Qué podemos hacer los habitantes del bosque por el bosque? No hay personas que lleguen a reforestar toda una ciudad desde el Estado como poder político. El Estado somos todos, así que bueno, cada uno también hacer su pozo, plantar su árbol, cuidarlo. Un poco más de convivencia estaría bueno y un poco más de solidaridad. Lo que estamos proponiendo desde Planta y Canta es cuál sería uno de los modelos para poder reforestar y que realmente la gente lo pueda hacer. Lo que bueno, Planta y Canta viene a proponer es darle una segunda vida a estos forestales, desde la producción de juguetes, desde la producción de muebles, desde artículos de decoración y demás, generar una economía circular con las bondades que los árboles ya en pie no nos brindan y seguir disfrutándolos desde este lugar que también los convierte en sagrados, ¿no? Hay que accionar y hay que hacerlo y lo que hay que hacer es plantar. Se están cayendo y nadie planta, están sacando y nadie planta. En función de eso, te diría que lo que yo haría es un relevamiento y ver qué se puede hacer con cada especie. ¿Recuerdan alguna vez en la escuela cuando nos hicieron germinar el poroto? Cómo llevar adelante la reforestación
Lo más importante es generar árboles. Por eso lanzamos una campaña que es Germina en Casa. Y empezamos a dar semillas de árboles nativos para que la gente pueda germinar en su casa y a los 2 años poder sembrar esos árboles acá. Los arbolitos que vemos que son autóctonos, que están por el barrio, el palo borracho, anacahuita, entre otras especies, pueden un pedacito de tierra, un agujerito, consultamos la luna, consultamos a los sabios y 2 o 3 años después nos reunimos y fundamos un bosque. Pues bueno, es poner manos a la obra y accionar ahora y no tirar más semillas. Mi mamá es una gran recicladora de todo pote que usa, pues luego se le planta una semilla. Esto de la especie que funciona bien es importante. ¿Qué queremos plantar? ¿Qué forestación queremos de acá a 20 años? Tenemos que pensar el mundo por 7 generaciones para adelante, 15, 20. La necesidad de reforestar es urgente para recomponer la biodiversidad. Evaluar y rever cuáles son las especies aptas para plantar en este lugar, que si me pongo rápidamente a pensar, yo elegiría especies de hoja caduca. Lo más importante de esto, el más fundamental, importante, y por eso está bueno esto, es concientizar, educar sobre esta situación, que es una problemática, sobre qué especies poner, cuáles son las más aptas en espacios públicos, que no es lo mismo que el espacio privado. Reforestar es necesario y es urgente. Las jornadas de plantaciones es como la celebración al año. A veces son años muy dolorosos, de muchas extracciones. ¿Qué son las jornadas de plantaciones? Bueno, son jornadas que se planifican anualmente por el municipio. Las plantaciones son geniales. Empiezan cerca de las 9 de la mañana en el barrio asignado ese día, con una cantidad de plantas determinada, ya tienen su disposición. Nada, y es una magia. Esos días solo cansancio de las manos un poco, pero no duele nada. Desde que miro a los árboles como deidades, hablo con ellos con 3 toques suaves, ya tú sabes, 3 toques suaves. Fluye saberes de la savia verde, tronco y follaje, viento salvaje, refugio de aves, saberes de abuelo, toca madera, yo toco la tierra. Agüita ven, quiero nacer, semilla de esta tierra. El sol crecer, mirar y ver la luna y los planetas. Canta y planta, siembra la tierra, toca madera. Canta y planta, siembra la tierra, toca madera. Canta y planta, siembra la tierra, toca madera. Canta y planta, siembra la tierra, toca madera, toca madera. Un puñito de hojitas frescas, agua, lluvia y canela para cantarle a las estrellas y a las buenas amistades que tanto amor nos traen, abuelos ancestrales con saberes de mar. Hojas del viento, flores del monte, árbol del río, danos tus dones, agüita fresca, lava mi alma, savia del árbol, quita mis penas. Florecer, un bosque de anacahuita y hierba, danzar tal vez del viento ser, bailar a que amanezca. Canta y planta, siembra la tierra, toca madera.
cantando.